Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. Na le se le ikemiseditse ho ithuta Sesotho bana? Kajeno re ithuta ho etsa lero la meroho. O tla hloka metsi, dilamunu, diapole, dihwete, pineapple, tshela dikopi tse 4 tsa metsi. Kopanya tsohle mmoho o tsweke ka motjhini. Tswaka mme o tshele lero la meroho ka dikgalaseng. Nwa ka maqhwa. Kapa o behe lero la meroho ka sehatsetsing. Tshela tholwana efe kapa efe ya kgetho ya hao. Jwale ke lekgetho la hao. Na o ka bolella motho hore na a etse lero la meroho jwang ka Sesotho? You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.